Nagosogeire omwancho muligere begeta seni kiandizi TV waire biyanire nagosemberenga litkolia goli anyale kuba liyo kwego kena boigo ebisyo ekobwatakana nemero bali auto anyale kuba to kwaliganira kurigeta seni kiandizi TV kurwa kite chinsa chamambye na wikera boniga asiaragire Ensa Eyemo ya bono botu kongo kwaligania senchera beno nyale kuba gusanga amonegeta seni ekegema kiandizi TV lindo nyale kuba to kwemanyana ra nyale kuba gwateka kurwa chinkongo imena isko yorogongo rwa Gusii ase abasaki baito bamangana maye banyale ko bakwebusura chingongo cyonse nakwenekenga banyale ko bakuyasaka nabo gotonyara ko ba to koletera buna libo elimo karibu sana nyale ko bakugusanga amana ncheri tarane ni gongoro kwa Josephat Amisi ngwira nande ase kerogetali getambe lindo nyale ko batugusanga amonaye naraya nyale ko bagagwateka Omwancho muligeli nyora boigo Amayia nabo kunyara kabo gusanga monegeta seni kiandizi TV gwetera semitandao ya social media anene kurwensemo ya Facebook asoko nyora bona Ndizi TV News Digital nabo gwetera YouTube Ndizi TV News elinde onyara kabo kwemanya asolio tanyara koba agakonyora libaga anene wekanya na kuyabwatia na boko yabwatia gwetera as ensemo eyo karibu sana elitalia nenganati ngobogo tebye ni gongoro kwa Josephat Amisi togo chaka Amayia kurwa Eyemo County ya Kisii sebono botambe bagotanga emeremo na nene ekero obokarali bwakirali tuko emeremo kero kende neroro egote bwanga nemeremo yabasacha kurende omosaki oito milred momanyi nanyara kobaga kubeka etaro ya bene guchia asensemo ya Kisii County asanyara kobaga kumerana amono mosibati Joyce getanda oyole omwaga chibwe chinyomba anene emeremo yekageire koba ya abasacha milede momanyi niganyara ko bagosanga na omongino Joyce getanda na bigonyara ko baga twariganiria oroboti rwa bene ine ngeri kenyara to ko bikoirera Joyce getanda konyara ko baga weso ya nemeremo anene yobwagachi bwechinyomba oroboti rwa senjire bwikira no musakyo itobwa mangana Amayia milede momanyi chinga kichekare nigo yamanyire buna abasacha nabo bakaligeire abantu be amate yabo kurende buna chinga kichigosika nigo abasubati betomere elyokoenekya ngosira bare chinyomba cyabo asebesoire asemeremo mono yamanyire koba eyabasacha omosubati Joyce noyo mogati yabasubati bali bagwetoma elyokoenekya buna nkonyora bare endagera yabo yakira lituko buna akoerera ekykya moiretere guchaka egasi yiga nonyege korokana koba eyabasacha na sagontebya emyaka kolde egasi yiga egasi na mwite konyekora asinginjo na rochinga abasubati mbayo so konyora egasi nebwate nini ekwende intangani ko asomusubati nabo konyara gukora ekwerende ko egwasi kera bagokombea abasacha na abasubati inchiete nga train for certificate 2 years diploma for 2 years so nga so e field 2019 niga gonte byabuna asabasacha balia agokora nabwo egasi yobwagachi nigo bakomwa omoyo ase akwegendereria na gukora egasi yaye kebwikiranu ukung encourage bari of course it sometimes ba ko discourage na ande ba ko encourage bate basa singine fanya kazi upate pesa instead ya kuenda kuhangaika huko unapata pesa ase balia agokora egasi na barobwo nigo bagontebya nigo are omosubati ogwetoma na se egasi yabo ase barenge na yaiga omosubati yakwenda kusubati karaste isiko kuwaga nitwe mugako yamara kamaro atira ikintu bakorera nyore ari gukinga nera gukinga gerabo batwane maro ikibako omosubati ni yase ase ni mato barakamo omosubati ni bakonya bakana mashine kuirwanira kitia buna gasende onsi nigo egasi enero ibwate amakongu agocha sare buna ere omosubati asigasi echi challenge chirororo ekerwa chira asigasi buneyega kuna engineers kuna mysteries kuna formans sasa bono kwa mene konyora chi foreman nchiro chi nini chi engineer nchiro agotaka gotumeka ndi akupatie kasi chi challenge cyanyora te saa singine wote buto kunyara kubuguri simiti to kunyara gukoroga muchanga nganya kabango etango nyora sometimes na nyora limo linde tingo nyora ikasi ya mkono ni ngumu pia tena
orocho bugori simiti kurmambi oike gento kenga saa 3 oiro bugori amatafori oye ni ebintu se chamaro banayo gosibiri efundi ebintu bono ngaranga nenko naende ngake sabu ni trained why ngonya gukore yoko boko naende sasa nikaamua ngagora tools chan ngachaka kuagacha nigagontebia okugani kwae ase miaka irobosio ase boigo arurobo semia gochia ase abasae amona basubati bonsi umarorane nyora chibuza chingia na inche ngagache embe injinya kabisa ngotenera chinyomba chinene bunechiga basubati na barabu ngo bayini kare chibache bakore gasi nonye bawo boeto bochabu nibwate chibasia bwango chichanya ariko bachigokonya n'abasaba bari siko bayigango nyorora abandi batrained chikosi buna secretary social iyo kwanga igakonyora emirimo so abange bawo boeto bochabu na indati nengo bono nabongo advice gasi eterimbe nengire chibesa n'echinge yakire konyore gasi imense ya Kenya nigo yabeire omuchando monene mono anene mono gochia asabasae bamatukaya iga Una toigure omusubati oiganiga nyareko bagagwetoma ende likwenekia buna nkonyorare endagira ya keralituko asogokore gase iga nonye gagwetera emechando ao ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV koruga iga asensemo ya Nyangongo elietaliane Mildred Momanyi Mbiamono omusaki oito Mildred Momanyi ansoroboti oruo rua senchire oboikira na boigombia mono mongena Joyce getanda soko ne kenga kwanyara koba gokwebokia elindo nyare koba gokorigeria mate yago togusuka motwe omuraibwense Dr. William Ruto litukoli ale nyara koba gagoikirana omusangerekano bwa masabo uyo nyara koba gokoreta amo chidini ao uyo nyara koba gokorekana asegetigia Busia Stadium ime county ya Busia okuana korua asegetie kyomuraibwense Dr. William Ruto nigaira libagerio gwakera bamenyi anene be county ya Busia ngambia mono silibaga bairete na komochora buna omuraibwense oyo gatano na boigo nyara kobaga kobayenekeria buna serikali ya Kenya kwanza nechikobage koleta amagendro anene gochiase county yo boigo Ruto nigo agikeria abaria bagendete koba bakogendereria obukurumia serikali yaye ase atebire bono serikali ya Kenya kwanza nechikobage kwenekenya nyare kobego ikiranichira ao yanyalete koba gekoliera aba Kenya Mambo ya uchaguzi jameni tulimaliza. Ile kazi imebaki sasa sio kushughulikia tena viongozi, sasa tushughulikie wananchi. Hawa mahasla watu wa Busia sasa ni nafasi yao tuwapangie mambo yao. Na katika hii budget, wacha niseme vizuri na munisikize kwa makini. Katika hii budget mimi si wazimu. I know what I'm saying. So, katika hii budget nimeipanga vizuri. Kwanza, kazi yangu ya kwanza, niliwaahidi wa Kenya wa kawaida, niliwaahidi mahasla wa Kenya, ya kwamba safari hii, mpango itakuwa ni kuwainua wale walio chini, tufanye bottom up. Si tulikubaliana jameni? Na mahali tunaanzia ni pale kwa ajira. Hakuna vile unaweza kumuinua mtu wa chini kama hujampangia vile atakuwa na pesa kwa mfuko. Nere omokonyi bomuraibwense Rigathi Gachagua nigo arokanirwa komochia omuraibwense oyo kabeire omuraibwense okane Uhuru Kenyatta asatebire ni liria nyare kobaga koborwa amasikani gochia saba Kenya na nene ase egesaku kya baikoyo okwana korwa ase omochi othika Rigathi Gachagua boigo nigo anyare kobaga koboria aba Kenya bonse banyare kobaga gosire serikali yero bugambia Kenya kwanza elinde nyare kobaga okirani We get very embarrassed as a people, as a region, when our leader is subjected to embarrassment and humiliation. We want to dignify that office because it's a high office. So when we see our leader with goons and such other people around him, we feel very bad as a people. And for the people of this region, we want to continue praying for our leader so that God can touch him to apply wisdom and dignify that very high office that he held by doing the right thing.
Gokuwa na ase omoyega oyuboigo omochumbe o South Mogirango Silvana Sosoro nigagikeirie abachumbe bali besokire anene na gupinga omuswada olio finance bill oyo orachikoba gokoretwa ase bunge. Silvana Sosoro boigo nigatebire egetambukoro ekiogio kobutora anene bangeyo nigokerigireti anene koenana abasai abange emeremo imensi ya Kenya eyo erachikoba gegoikirana eira ye serikali ya Kenya kwanzanga abakenya bange mbachikoba bakonyo emeremo tonyoranga po igoro botiora century wikirano. Siasa si mbaya. Sometimes we demonize politics. Si mbaya ni uongozi, because our life sometimes is actually defined by the way politics is run in the country. And that is why munasikia discussion kwa hii nchi ya maneno ya inaitwa finance bill. Munasikia sana discussion. Na ni vizuri tuambie kama viongozi. Sometimes kama mimi ndio kinara wa walio wengi kule bungeni, to be very honest, mimi ndio nitakuwa wa kwanza na kuambia wenzangu wapitishe hii bill, na ni vizuri tuambie saa zingine ndio muelewe watu wa Kiambu, sio ya kulazimishiwa. Housing fund is not tax. You are only told ni 3% of your salary as long as it's not beyond 2,500. Wewe mwenye umeketi hapa aulipi hiyo 2,500, mimi ndio nalipa 2,500. And now to even kuongeza kidogo sukari, serikali imesema wewe ukitolewa 2,500, ukitoa 2,500 inakutolea another 2,500. So unakuwa na kwa account yako unakuwa na 5,000. So that we pool resources together. Ndio tukikuja hapa tunajenga. After 7 years ukiona wewe utaki nyumba, toa pesa yako, kula. Unaambiwa hapa achana na hiyo kitu, ni con game. Hapana, na unaambiwa pesa itapotea. Hii pesa haingii kwa consolidated account ya serikali. Chinga ki committee ye finance bill agenda takoba igosangiriria ebirengerero kurwa asaba Kenya litukulia lero nigo yarenge entunda anene abonjoreria ime county ya Nairobi koena na ebirengerero obiabo committee ibo igo ekorawa amono mobunge Kimani Kuria nigo nyara koba gekonyora ebirengerero kurwa chi committee be litukulia lero gati yabo committee elia Jua Kali Contractors Association nabo igo committee elia Nairobi Market Traders abanyara koba bago sira anene kerengerere kia finance bill asabate bironigo ebwate kerenga ekia anene guchia ase abakenya balia bakwenyorera gose bwate okonyora gwanse issuing statements from their homes from Lavington, from their homes from Upper Hill, from their homes from Kileleshwa, from their homes from Kigiri, and so on and so forth. We as the Mamambogas, most of our people stay in slums, and we must be given an opportunity right now going forward to talk about the housing scheme, because we are the people who feel the pain. If this housing is for the low income people, let them remain for the low income people. We come here to make policy, so persuade, think that direction. It's like you're petitioning parliament. That's why you realize you went very well. But then you started saying some things that are offending some people. Because, so we are here to make policy. Petition. Togoska motwe abamenyi kurwa ase bunge ya Ndaragwa ime county ya Nyandarua nigo baburirie serikali nyareko bagikobasira anene koenekia buna banyareko baba kwenyorera endagera ekerobono engaki yugo se county ya nyareko bagigotwara umurakera bwechinga kichintambe abamenyi abo igo nigo bate biro murakero nyareko bagokoirera abantu abanke koraranchara na bana banke gotagenda chiskuru ekobwatekana na kuborwa chindagera asensemeyo bono nigo abamenyi abo igo banyareko bakogokera anene obokonyi bwechindagira banyarakoba bakonyora kubatikana n'abachumbe anene abarayikorwa se county ya Nyandarua. Yo tukunywe ya kukunywa sana ya kukunywa, alafu na ya kulima. Tukipewa maji sisi hatuna shida, kazi tutafanya. Imetuadhiri sana kwa sababu hata watoto shule hawafanyi vizuri. Shule hawafanyi vizuri kwa sababu ya njaa.
Kwa majina ni George Gashagu wa MP Daragwa. Leo hii tumekuja upande huu kupatia wananchi chakula. Area hii ni area ambayo iko na ukame kali sana, na ni moja sehemu zenye zinafanya nipiganie Daragwa iwe moja kati ya zile hardship areas. Unaweza ona kila pahali kunanyesha inchi hii, lakini huku Chingaki ebyombe abyanyareko bigwesokia se amatukabu ngoiga nabo igogo pinga ogochorwa kwelieta aliaye oyo kabeire anene mo DPP Ajinodin ochikoba gutenera anene nsemelie serikali ya NIC abange bono nigo abajumbe nabo igo babwatani bakorwa se county ya Garissa banyareko bagwesokia nabo igo bagoteba nga obokoreri bwa Enodin Ajinigo banyareko ba oboikiranu chingaki anyarete ko bagakwegwa emeremo se serikali nigo abaraya ibo batebire barachiko bakweneke nga basirire elieteliria Enodin Aji rinyare ko bari gutambuka anene ensemeli ya bunge nabo iganyare ko bagoso asobokoreri bwa NIC. He is capable. All those who are opposing him are not doing that out of any goodwill, but again we are supporting him and we know he is up to the task, and inshallah in parliament we are going to ensure he passes through and gets to office inshallah. Wale watu wananeneno na wanasema Nurdin ako na integrity above board. All those who are talking, you are daydreaming. Na sisi tunawaambia kama tumetoka masalani, Nurdin anajua vile anafanya. He works and he's a performer. Nurdin ni kijana chupavu, ni kijana ambaye ako na uwezo ya experience, ameanza kutoka indere. Nere omo waziri bwoborendi Aden Duale nigeso kirie bene litkolia rero nabuigo komomochia omorai bwazimio Raila Odinga ase okogendera kobwatoka chingwana echo chigendete koba chiko baseberania aba Kenya. Duale nigo amuganie Raila Odinga nyare kobaga kobwateli chiko ekero agendete kobaga gutenena ensemo ya upinzani ya serikali iliyokonekia buna obokoreri bwa serikali ya Kenya kwanza wanyare koba asenchire obikirano. You went to elections to aspire to be the next president of the Republic of Kenya and to be the commander-in-chief of Kenyan Defense Forces. It is very irresponsible, very reckless for leaders of your stature to stand in a podium and call for the secession and the division of our country. It is very unfortunate. I did not know you can go that low. Lakini kwa sababu hivyo alisema 2017 alipojiapisha. Alipoenda Uhuru Park alijiapisha akasema tugawanye Kenya. Mimi nipewe upande yangu ya huko Januoni. Alafu Uhuru akastuka akampatia handshake. Omwancho muligire bugeta seniki Ndizi TV eyengati yali amange togenda tokobato kwariganire kurwa SMS ito ya maya obotuko bwarero inyurabo igongwera nande chinsa isato okomanya ya mona yanda manga genda tokobaga gwataka kurwa chingongo tugangire bagere gwakira ngambia mona senjo gusanga amonegeta seniki Ndizi TV anene asamaya Ensa Eyemo nyara kobaga kwene kiabu na chibichana boigori ogiria gochira senchire boikirana nabigeri anyanchama Literia nengoro kwa Josephat Amisi gendera kobo kwego kenemero beli kubwatia aikera boy gotogenda kobo tokuyaligania komera na chinsa isatu chabona botuko. Ndizi TV, Ubwansu, Gusii.